Zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Justice, justice. Justice, justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Ambani, go back. Go back, go back. Ambani, go back. Go back, go back. Solar project, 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 go back. Go back, go back. We want justice. Justice, justice. Ador ke sari si bang ilitum krakle. We want justice. Justice, justice. We want justice. Birla pen ilitum. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Go back, go back. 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 Ove aro arim do-an a party pensi memorandum pilo. Pinangkok akaron abang lahenlo je non BJP asorkar atum, Tuliram Ronghang kachari BJP asorkar. Laso sorkar double engine chot kailo ke 3D sorkar lo. Diphu, Dispur, Delhi, la 3D sorkar atum pini abangke Karbi Anglong alongle kachejor thurpak. Ilitum damtang ningkan ko-an ya itum arjulong. Ya Article 370, Jammu and Kashmir aphan abangke special reservation do, laphan thijoklo BJP sorkar atum. Lasi adak si abi non Karbi area, tribal area ta latum kithi bor-ipon. Lasi non Ambani aphan dak van pen Karbi Anglong alongle thousand thousand bighas kipiji aphan council atum chesiklo, ba piji aphan chesiklo. Lasi lahai alongle si pidet pulote Ambani ason keplang amonit si Karbi Anglong vang pen Karbi Anglong le cheraidet pulote Karbi atum ke chotiki adim avelo. Lasi lahai kipi chokche, lapen latum solar project ko-an ne protest der aphi ta rat aphan prolobhon pi, lub pisi, tangka ma pen lub pisi latum abangke solar project klem bor-idetlo. Rat atum pini ta latum compensation kelongji aphan chonghong prong ta pini ta pipelang. Piji ne pipe ne thang athikana ave laso sorkar. Ipi pu Ambani aphan longle pipo. Lapu abangke ako Ravi Shankar aphan damtang ko aningkan longle pi-etlo. Non abang ko laso Ramdev aphan ta longle pi pachisi. La Karbi Anglong alongle kejorji aphansi pini Tuliram Ronghang kachari pon sorkar abangke thurpak. Tuliram Ronghang si kipu je dak abangke Karbi aphan raiji pusi alangli CEM penang chorji dinglo. Karbi Anglong abangke longle pherang amalik ke CEM. Si alangli abangke CEM ke Karbi kerap aphan kerai abang longle pherang kerai abang seta alangli ke longle pherang rai resi. Non abangke Karbi Anglong alongle kejor aphan chesik rong. Lasi dak halatum kroikre. Lasi non abangke itum ke pile halo opposition do-an. Against BJP keklemji aphan opposition do-an abangke opposition unity donangpo, chingrup pensi pini BJP aphan parem nangpo. Kali pulotangte dak katora do, non democracy thialo. Non lam kaningje adhikar ave. Dak Constitution of India ta nonke pavirji aphan nonke place alo, Constitution ta larji pusi. Ta Article 244A pini 38, 39 years kachesong bomlo. Even 40 years bak lo kachesong. Laso 244A kachesong ta jongsi Bharat Songbidhan Constitution of India larphak pote 244A provision dona keme Constitution amended po. Pulotangte bahari a-danger ke lasi BJP alam misrol madu alam ta arje si aphan itum sis pusi kipu, latum ninghang lasi klemtap klemtap si BJP parem reti ke abangke Karbi atum jok. Non theklonglo, penang adim abangke Karbi eviction lo. Ahem keparu, arit keparu, kiplung lo. Ta ako pu Ambani, Adani atum ako longle pi chesik bom. Karbi atum kedo area ke solar project pondet. Hisar pusar adim pen Karbi atum rong kechokim. Athiri do, athipit do, rong ker adim do, rong op adim do. Rat atum chingrup pen kerai alongle ta non abangke solar project, solar project van pen non abangke Karbi atum pi. Non along along non abangke itum chethan lo ke batai pen PGR, VGR along eviction ji puta alangli si lamchak kachipi. Tuliram Ronghang ke hasi. All party meeting athengno ne eviction po. Pini hala eviction lo ta Karbi eviction lo. Ta itum aphan ako ajahak atum abangke pulo non na Koilamati chukela Koilamati area abangke, dak abangke elephant corridor. Ina kachela na tovar ta ho. Raideng, Arleng atum ta longle. Tiger project, ticket itum si pangreng nangpo. Ingnar ta itum si pangreng nangpo. Komat Arleng kedo adim abangke arnivang ta atum eviction notice pibom seta. Parok atum kedo adim abangke latum eviction pipe. Kipiji kali bahari bahari company aphansi non van lo. Si nelitum keri kangtung lahelo. Je non itum company Adani Ambani aphan kevanji apor kalilang. Ade itum council chot power pen itum control longle. Lasi itum state longle. Autonomous state longlok aphi jongsi police military ajakong ta itum along dokok. Non coal mining operate aphan ta ajakong ta itum along dokok. Company aphan ka-control ajakong ta itum along dokok. Pulote thang alam isi ta non ke council along itum ka-control ajakong ave pusi pini itum council ajakong, komhek ajakong ahut jongsi Ambani Adani aphan van pen longle pilap pulote itum Karbi Anglong virde. Lake isi autonomous state kipipe angthek lo. Lasi itum anta autonomous state nangpipedetji aphansi bor-i bor-i itum along leke pakat bomlo. Lasi lake autonomous state kipipe angthek lo pusi itum anta. Lasi BJP remretik, Tuliram Ronghang sorkar dak pen power ave betik abangke Karbi atum kesung jokji. Non itum theklong ke alangtum bahari bahari forest area along alangtum bahari bahari project selam. Rubber elo, pene anaros elo, chondon elo, seta Karbi atum kedo area abangke eviction lo. Lasi laso abangke alangtum misrule lo, si misrule lo, si bayok. Tuliram Ronghang ke abangke chuniri lahelo. Nangli ministry ahut jongsi lason klemtap pen Karbi Anglong alongle virde pulote adai ke nangli cheni.